sa khawm ni maw. Theihna thupha aw, lungnopna tampi i tak, tuak lo ding i tuak hi. Na khempeuhte Pasian kiangah thu in i ko loh hang hi. Ze-et bawlsiat ahi zongin, lungkhamna khatpeuh om maw? Cikmah ciang lungkia ngei lo in, Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuak i nuam Jesu bang lawmmah dang mu zo ning maw? Jesu thei khin i sap bangbang, amah kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lel in, zawhkhal in na thanem maw? Manpha Honpa i bel hi in, amah kiang thungen in aw. Mi hong simmawh hong huat ciangin, Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dah in, lungnopna hong pia ding hi. Khat sa lai ni. Sun sangah phazaw gam nuam om a, hih upna in kikal mu thei hi. Ei a ding tua gam pha vantungah, i Pa'n omna hong bawl kholsak hi. Takin ah Pa Thang Boih i a pianna pa in ah mate hong nusiatna huau in ah, pawlpi min tawh hehnep hunte a kipan Topa hi ni. I dah i kah laitak mah in ah Topa Pasian in ah eite hong nusia lo in ah ama min mah tawh hehnepna hun a zangkhawm thei dingin ah hun manpha hong ngahsak mah ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdamna i ko zaw hi. I pan nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong simin hun ap thungetna kong nei ding a, tua khit ciangin ah inntek lam panin ah hun hong hun hi ding a, inntekte in ah pulakna hun mate a banban in ah pulakna hun hong nei ding a, tua khit ciangin ah la om le zong late in hong zom pah un la maw, tua khit ciangin ah tua teng i man khit tak ciangin ah inntekte a dingin ah thungetsakna Sia Cincin in maw, Sia Cincin inntekte a ding huam thungetna hong neihsak ding a, tua khit ciangin ah hehnep thapiakna Siapa in ah hong nei ding a, tua khit ciangin ah hun zawhna Sia Khai Boih in hong neih nading cih i hunte a tomin ah a kizasak khol hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite umzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. I Pa Bia i hong nusiat hun i zak tak ciangin ah mate, Pa Thang Boih in zong a Facebook tungah mate Pasian kammal mah tawh hong lakkhia in ah ama mi siangthote sihna pen Topa muhna manpha mahmah hi ci-in ah ama kammal mah tawh mate hong pulak mah bangin ah tuni in ah ama mi siangthote sihna, ama Pa Bia i sihna mate Pasian a dingin a manpha ahihnate le i sim mah bangin ah, ama thu a thei lote mate lametna a nei lo mite bangin ah a dah luat lo dingin ah ama kammal tungtawn mah in ah i biak Pasian in ah a dah a kap a tate tungah hehnepna a thakin ah hong tungsak ngiat ta hen. Hun ap thungetna hong nei ning. Vanglian, kote kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa Pasian, Pa Bia i hong nusiatna huhau in ah leitungah Topa sihna ka toh tak ciangin ah dahin lungnemin thanemin ka om uh hi. Ahi zongin ah Topa Pasian, dahin lungnem thanem takin ka om laitak mah un zong nangma nong itna nong hehpihnate tawh Topa nangman lam nong lah tawntung manin zong a thakin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Bek tham loin Topa tuni tak mahmah in zong Topa hih tak mah un om ahi. A diakin ah Topa Pasian, Tuangpi tenu tateng, u le nau, Topa Pasian meltheih a kuamah peuh dahin lungnem thanemin a om laitak mah in zong Pa Pasian aw, nangman nong ompih a, tuni tun ciang dong mah zong nangma hehpihna tawh Topa hih ciang dongah Topa nuntaknate nong zangsak thei a, dahna sungah nangman nong ompih in, tuni takin zong Topa na pawlpi min tawh hehnep tutpihna hunte mah zong nong zatsak manin ah Topa nong hehpihna hi ci-in na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Nangma kammal tungtawn mah in ah Topa Pasian, a dah a kap mite tungah Topa a lamdang takin Topa nangman hehnepna nong ngotsak nading na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni takin hehnepna hun sungah a kisa ding lai ahi zongin ah Topa nangma kammal tungtawnin ah hehnepnate Topa Pasian, Topa kote tungah Topa nangmah in ah a dah a kap mite tungah hehnepna kicing nong suahsak nading ut in ah ka hun ka vaite uh a kipatna laizang a tawpna dong hun nuamtakpi nong kalsuanpih nading ut in Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh uh na khut kuang maw na sungah kong ap Topa Pasian aw. Tu-in ah inntek lam panin ah mate thu pulakna hun a banin hong ding a, tua khit ciang la om le la hun hong zom in mate, tua khit ciang a inntek a ding thungetna tawh i hunte a banin a zom Topa hi ni. A masa in ah tuni-in ka vekin kong din uh hangin ah, hun sawtpi hong la lo ding hi ung cih na dah kei un cih tua masa in gen nuam masa ing. In ahi zongin ah tuni-in ah a masa penpen in hih bangin ah ka pa uh, ka pu uh hong nusiatna hangin, khualpan tualpan hih pawlpi mite a kuamah peuh in sung le pute ahi zongin ah kote nong itna uh, ka pu uh nong itna uh manin ahi bang hong pai, hong uap, hong pha khempeuh Topa Pasian in ko tha hong thuk dih le uh cin khat zong hihte mu lo dih ka hih man tuni-in itna ngaihna tawh hong pha mimal kim khempeuh Topa in thupha hong pia masa ta hen. Tuni-in ah, ko ka pate uh tawmcilik ka tel dan ciangin ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih ka pa tawh kisai in ah, khat veivei kei leh kei ka lungsim zong kinial zel in ah, tampi gen ning ci leng zong la, mite a dia a zak nop zong hi khol lo ci ni. Hi mah ta se leh tuni in hih ka pa nuntaknate sungah ama a dia a tawpna tuni in ka gen theih hun ahih manin ah, ka gen theih bangbang in ah a tomkim cing takin ah ken kong gen dia, tua khit ciangin ah a nusiau in ah a banban in ah amau tawmtek hong gen dih uh hi cih zong a masa in gen nuam masa ing. A masa in ah, ko pen beh lam pan gen suk ni ci leng, ka pu tunglut panin tu ciang ko khang ciang ci leng pen khang 15 bang hi suk ta hi. Ahi zongin ah tua beh lam ciang pen a tisen kong gen nawn kei dih a, ko ka pianna pu uh, ka pu sawn uh ahi ka pate pu, tua pan ah kong gen dih hi. In ah ka pate pu pen Pu Hang Zil hi in ah, a zi Pi Giak Dim hi in ah, amah pen Malneu beh sung pan hi. In ah tua in ah ta, amau pen zi nung zi ma om ahih manin ah a zi masa tawh ta guk nei in ah, a zi kik tawh ta nih nei in ah, tua a zi masa tawh a tate sungah ko pu Song Za Dal pen a ngana hi. In ah tua a ngana hi in ah, tua Song Za Dal tawh ka pi Zen Khua Dim pen amah Tawmging pan maw, amau tegel sung panin ah tuni in hih tengah ko ka pate uh, kei pa tawh hih tengah ka pa Pa Bia tawh ko ka pate unau amau pasal li le numei thum. A piang limlim pen numei li a pasal li hi in ah, ahi zongin ah, hih banga innkuan lama zi le ta nei thei a hong nuntakpih pen pasal li le numei thum hong suak hi. In tua sung panin ah ka Pa Bia pen a ngana hi in ah, kei pa pen a u pen hi in ah, ka Pa Bia pen amah 1955 kum in ah Tuitawh khua ah suak in ah, Tuitawh khua mah ah tan 4 ciang dong sang kai in ah, tua panin ah, Tedim ah tan 10 dong ka pate tawh omkhawm in ah ama i pilsinna pen tua ciang a tung suak hi. In tua panin ah 1973 kum in ah Tuitawh panin ah Zozang khua ah na kituah uh in ah, tua panin ah 1973 mah May kha 13 ni in tu in a kiphum in, tua khit takteh amah pen, no zong khua i om lai nong theihpih sa mah bang un ah a tamzaw in theihpih khin, ahi zong a tamzaw pawlkhat zong theihpih lo ding ahih manin ah, amah pen a kituiphum a pianthak zawh a kipan Pasian lamah kipia mahmah in ah, la lam zong Pasian in talent pia, la phuah zong tampi, ama phuahsa zong tampi nei ung. Tua khit teh, la zong siam, khuaiza sakna khawng zong amah a thena le a el thu pen amah a kipia mahmah khat hi. Pidawta a tai ma in zong Zozang zong amau quartet sa zel in ah, ama lasakte bang tu bangin ah ka bilkha tampi tak zong, tampi tak zong phawk lai ing. Tua ahih manin ah tuni in hih ka pa uh, ka pu uh pen amah zong Pasian a it mahmah, Pasian a zahtak mahmah, a dik mahmah, a thukhual mahmah ka pa hi cih zong tuni a thakin ka gen nuam hi. In ah tua khit ciangin ah ama zi le ta neihna tawh kisai in ah, 1981 kum in ah ka nu Man, Nu Vung Go Man tawh pumkhat suahna nei in ah, tua sung panin ah Topa in thupha hong pia in tate, Thangboihte unau, amau Thangboihte unau pasal a piang limlim pen pasal nga le numei nih hi in ah, numei Dim Khual Cing pen amah pen a neu lai nusia. Tua le, tua khit ciangin ah Thangboihte unau pen amah Thangboih u zaw ahih mah bangin ah amah naute sungah a zom pen Tang Khai Gin Piang hi a, amah pen zi nei nai lo, tangval lai hi in ah tu laitakin galkap sungah om hi. In amah zong ciah thei lo hi mah ta leh amah zong tuni in ah ka ka thu gen dih hong malep pak ning in ah, amah zong pa dam loh, paknawhsiah zah takte a omna munmun ah mate, a kihehnem zo ngiat ding zong den ciang thungetna nang phawksak dih, tua zong den tek kong gen kha kik theih kei leh piangpi a ding zong thungetna nang phawkpih un ci zong gen nuam lai ing. Tua khit teh Thang Boihte, Thang Boih a zi hi ciangah, Nu Cing Sian Lun mate, amau Kawngte sung pan. Tua khit ciangin ah, Pa Cin Kam Sing pen a zi Nu Luan Sian Nuam, Buan Sing, Pa Go Kha Nen, Lia Kim Sian, Nu Kim Sian Vung, Neih Khup, tua khit ciang Pa Kham Sian Khual, Nu Thang Lian Kim Samte, a neu pen Tangdal Sian Lian hi in ah, amah pen tangval lai hi cih tua teng amau innkuan tangthu khat a tomcing penpen hong gen nuam ing in ah. Tua khit teh ka pia bia thu pen tawm ka gen nop lai in ah, amah pen inn a om laitak in ah, a tangval lai in ah ken thei kha, ka neu lai in ah ken thei kha in ah, amah pen a thudik mahmah. Ko inn a om lai in zong ka numan tawh a kiten lai khawng ken zong ka neu thumang maw ka theih khat ahih manin ah, ka kithuah, ka pate sungah ka kithuahpih mahmah khat ahih manin zong khangual ka hihsap loh hang kei bang ka phawk mahmah ka pa hi. Tua ahih manin ah amah zong thudik mahmah in ah, ka pa mah tawh zong kithuah in ah, Zozang ka om lai uh in ah, Tama Uazam ah a om lai hi in ah, amah pen tuate ah ukatha, manager semin, sai khawng zong a nei hi. Tua kipan amah innkuan nuntakna ding a Topan zong a piak ahih manin ah, Pidawh tang tun ciang dong mah a zong sumbukte mah tawh Topan amau innkuan kivakna ding in ah Topa hong piak thupha mate, amau innkuan kivak hong piak thupha tua bangin ah a na hi to hi a, ka pa pen, ka pa bia pen amah a nunnem mahmah, amah unau sungah zong, kei pate khawng zong bang lo in ah a aw mahmah zong a nem ngiat, a dik ngiat. Tua khit teh Pasian lamah zong a kipia ngiat ka pa hi ci in ah tuni in ah amah bang pa nei kha in ah tutan ciang ka kithuahnate uh ka ngaihsut teh, tuni in ah amah hong nutsiatna ka zak tak teh, na sa mahmah in ah kei zong ka numan tawh ka kiho lai in zong, kei diakdiak nuntakna pen ahih leh ka khitui zong a luang pakpak thei lo pawl hi napi in ah, ka ngaihluatnate hangin ah ka numan tawh ka kiho lai bangin zong, nih vei thum vei mah ka khitui luangin ahi zongin hong nutsiat khit tak teh amah zong, kei zong Topa sung mah tha la in ah, Topa sung a ka hap tak teh ka nuntaknate sung kei zong Topan ka khitui hong nulsak hi cih tuni in ah ka pa ka itna ka ngaihna tua teng hong gen nuam hi ing. Tua khit tak teh tuni in ah lungdam koh ding in ah, den ciang, kikhop man ciang hih tengah, pite, pute, punote, ziah muanpite unau teng mah in maw taw, ei teng i nek ding i ciakui moh le niangtuite hong vaihawm ahih manin ah, tua zong hong nekpih loin na ciah kei un cih leh hong piakhia punote, pite, pute tungah nakpi takin lungdam mahmah ung cih, tua zong gen nuam ing. Tua khit tak teh, tu laitakin ah New York lam panin ah, pute zong hong paipai lai ci ahih man tuate zong, cidam taka hong tun dong Topan kepsak ni, tua zong thungetna hong phawkpih un cih leh, tuni in ah hih tengah kote itna tawh ka pa uh nong itna uh tawh hong pai in hong huap, mundang pana hong paite pawlkhat ken hih tengah ka tawp nading in ah a meihsetna hong nei nuam ing. A masa penpen in ah, Michigan panin ah hong pai, Pa Kapte, na om uh leh na omna pan un ah hong dinsak mai vo maw law, hehpihna tawh. Lungdam ei leh. Tua panin ah Bowling Green panin ah, Lawm Suan Mangte, hehpihna tawh hong dinsak ve ua. Suan Mung. Lungdam ei. Tua khit teh Bowling Green pan mah in ah Pu Kapte innkuan maw. Dinsak vo le hehpihna tawh. Lungdam ei leh. Tua khit tak ciangin ah Indiana panin ah Pu Langte. Lungdam ei leh. In tua teng, sazian ka na lak sungah tua teng hi in cin, tua lo hong paipai lai, New York lam pan paipai laite zong ka gensa mah bangin ah cidam tak hong tun theih nading tua thungetna hong phawkpih lai un cih leh tu laitakin ah inn lamah a om a diakdiakin ka nu uh, numa na dimah in zong mate, a sawt loin Thang Bawi zong pai kik ding ahih manin tua hun ciang ama adingin ah, a pasal la om nawn lo, ka pa uh la om nawn lo, a tapa uh zong hong pai kik hi leh ama adingin ah thuak haksa mahmah ding ahih man tua adingin zong tu bangmah in thungetna tawh hong phawkpih khol un cih leh a tu a ta nong phawkpih bangbang uh, thungetna nong phawkpih ding un ken tua teng, hong gen pak hi ning in ah, tu-in ah Seu Nu in a banah mate, kei gen khak loh, gen dia kilawm tampi zo om kha dei ahih manin ah, a banbanin ang gen in, tua khit ciang ka vekun lasakna tawh ko innte hun a mansak ding hi. Lungdam. Hih bangin ah mate, kote dah hun a hong dahpih a, hong uap a hong pai mimal khat kim ciat i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Ina, a papi in ah tampi tak hong gen khin ahih manin ah ken, pai a natna tawh kisai mate themcik khat hong gen ning. Kha 6 kha 14, 2023, Wednesday ni in ah Chenmit zato a maw, a gil sung nop lohna hangin ah zato va pai in ah, tua takah a va kilak tak ciangin ah siavuan pan bang mukhia hiam cih leh, a gilzang kia hi ci-in ah hong mukhia in ah, tua khit tak ciangin ah sikhum le zunkhum zong maw, themthem om hi ci. In tua tawh amau tua ni hong ciah uh in ah, tua leh ko zong a nitak ciangin phone kiho maw, phone ka kiho tak ciangin Kau Thang in bangbang ahi zongin ah mate innkuan in ah thungetna khat nei ni in ci-in ah innkuan in ah tua ban a thu ngen in ah ka hih uh tak uh ciangin ah, 17 ni, kha 6 kha 17 ni va pai kik leuleu in ah, tua ni tak ciangin ah bang hiam cih leh, a sinkeu hi cih hong mukhia leuleu e. A sinkeu in ah tua khit tak ciangin ah a tuap sungah tui om hi cih hong mukhia leuleu in ah, tua bangin ah ka om tak uh ciangin ah bangbang ahi zong mate, siavuante zong tungah damna a pia thei mate, zatui zaha tungtawn in ah damna a pia thei Pasian ahih manin ah, Pasian mah mate, nambat khat a koih a maw, thungetna mah tawh ma pangkhawm ni ci-in ah ko zong tua kipanin ah innkuan in nitak simin ah maw, a thu ngen in ah ka na om toto uh a, ahi zongin ah, man a natna pen a bangci ding hi a, hong thuak lah deuhdeuh ci ni maw, hong thuak lah deuhdeuh tak ciangin ah tua i siavuanpa tawh zong a kilem lo hi tam cih dan mate, inn lam, bangci dia i maiset khat ahi diam maw, siavuan khawng va laih le hang maw, zong i kituahpih khawng om le zong dam thei kha ni cih khat amau hong lunggulh uh hi na, tua leh Kau Thang in ah bangci hiam cih leh, na lunggulh uh leh pen zato dang ah zong pai thei mah hi, ahi zongin ah tua i siavuanpa in ah hong give up lo maw, in aman zu dawn ngei lo, zatep ngei lo ahih manin ah ken dam zo ding hing ci-in ah hong, amah kimuang mahmah ahih manin maw, ahih theih nak leh zato laih kei leng kei bang hoihsa ing ci-in ah, ahi hangin ah tua siavuan pan pen bangci hiam cih leh tu kha a de ni 9 ni hong pai kik le uh cin, na tuap sung va maw, tui pen lakhia dingin ah tua a man tak ciang a gil pen ama ahi peuh leh a puak, a sin a keu ahih manin maw, a gil a puak hi na, tua pen a tuapa tui i lakkhiat khit tak ciangin ah tua a sin hi a gil a puak pen i thawlpi i khaih ciang them cikcik ah a tak dan ah maw, a zawh a leh themthem a la dingin ah sawtpi tak mah zato ah om ding. Ahi zongin ah, ken nga ping a ci ahih ciangin ah maw, in ahih theih nak leh zato laih dah ni ka ci uh hi na, ahi zongin ah inn lam a ten amau i ngaihsut banga mate, amau i muh banga hi thei hanan kisa lo uh maw. Tua tak ciangin ah bang le bang zato mah laih ding ko lunggulh ung a cih tak ciangin ah tua hi leh na lungkimna uh hi leh maw, na lungkimna peuhpeuh va pai un, ahi zongin ah ko thu hong mang ding hi le uh cin, hih teng mah maw om in ah tua siavuanpa mah tawh kibawl suak le hang lunggulh ung ka ci uh hi na, ahi hang amau inn lam a ten na lunggulh ahih tak ciangin ah ci hi na, amau zong a de ni 7 ni maw, tu kha, kha 8 kha 12 ni, Sani ni in ah, Loya City zato ah maw, va kilak in ah tua ni a tun uh phet uh ciangin ah medical check up bawl in ah siavuan pan ah a gil pan ah tua tui pen thawl nga thakhat ah man lakhia pah e. Lakkhiat pah tak ciangin ah tua kipan hong lel in ah kihopih thei nawn lo. Kihopih thei nawn lo, a zing ciang 15 ni ciang a siavuan pan gim lo mahmah in ah maw, ken ngapna lo ka hih manin ah ciah un ci. In tua teng pan ah amau a na ciahpih hi na. In ah pen, ni thum sung khawng kikem lai in ah tu kha 18 ni in ah aman a nuntakna maw, Pa kiangah hong ciahsan hi cih tua tengah a tomcingin maw ken hong gen hi ning in ah, hih bangin ah mate, Kote dah ni in hong dahpih a, kote tha hong thuk ding hi leu cin ken mipi maitang mate hizah bang hong mu lo ding maw. Inah ahi zonginah i biak Pasian na itna uh le ko innkuan nong itna uh hanginah hong pai mimal khat kimciat tungah nakpi takinah lungdamna hong ko phapha ing. Tua tak cianginah inah mate an huan ahi zonginah maw, na khempeuh ah hong buaipih ahi ka tanute uh zong maw, nakpi takin ahi teng paninah lungdamna hong ko ung. Tua khit cianginah khual paninah hong pai teng maw, i bangci ding ia, khual khawng i zin tak ciang i nasep la kipelh mate. Tua khit tak cianginah tui tawh a kitai valval hi lo mate. Tua ahih maninah sum le pai tampi tak bei inah na tha na ngal uh hong bei, sum le pai tampi tak bei a hong pai, tha hong pia mimal khat kimciat na sup na baina khempeuhte uh Topan a zah tampi inah hong thuk ngiat ta hen. Tua khit tak cianginah Kau Thang pen Kawlgam Sani ni nitak nai 6 inah Zangkong tunginah Nipi ni, Kawlgam Nipi ni 12 cianginah Zangkong paninah Kawlpi na lengsuk dinga, tua khit ciang nai 3 Kawlpi tu ding maw, tua paninah Pidawta na ciah dinginah, tua pan lampi ah maw haksatna om lo a, Pasian Kha Siangtho in tua tan ciang hong tonpih maw, Pasian inah inn a tun dong nuam taka mate, bangmah haksatna om lo a maw hong tonpih nang tua thungetna hong phawkpih unla, tua khit tak cianginah tua a papi in gen bangmah inah maw, ka nu uh pen tu laitak pen aman lengna zong hau mahmah inah, zong bangci ding ia, a lungkhawng zong am biaibuai in om kei lele, ai cianga mi khempeuh hong bei le ni khat ni cianga bangci ding ia, ka pa khualte uh la Zangkong ah amah Pasian nasem a om hi inah, tua khit tak ciang Kau Thang la hi lamang ciah kik le ka palaite uh la inn tuan khin, amau pen inah ka pa neu uh tawh, ka pi uh tawh, ka pu uh tawh, amau teng thum bek ana om khilkhial hi inah, tun a pu in hong nusia lai ahih maninah a sawt lo a mate, amau nih bek cian ding hi mawk in, tua nungsangah nakpi taka mate a lunglennate hong kipanpan mawk ding ahih manin maw, tu banginah Kha Siangtho in tha hong guatsak nanginah thungetna hong helpih unla, inn lama zong mate, pa ing nusiatna hanginah a gim a tawl a sum le pai ahi zong maw, bangah hong piakhia mimal khat kimciat zong i biak Pasian inah thupha hong piaksak nang, tawldamna hong piaksak nang inah hih teng pan thungetna tawh amah hong panpih lai un ci ken tua teng gen ning. Lungdam. Kong gen masak nop ah, hih ko innkuan sungah maw, sihna dahna hong beh, hong dahpih teng khempeuh tawh lungdam ko masa nuam ing maw. Ya, state dang pana zong pai maw, hamsa pipi hong pai, hong ban zote le hong ban zo loin hehnepna kam khat le nih tawh hong phawk teng tawh maw, lungdam ko nuam lai ing ei. Ciang ka pu Tawng le ka pu neu le South Korea om maw, ka nu neu in ka pa ding a ciah theih nang a visa hong leisak in maw. Tua le Yangon pan Kawl dong vanleng sapsak uh hi, lungdam peuhmah maw. Ka pu pen kei a dingin kuamah dang tawh kikhel thei lo maw, ka mintap pa. Tua amah ka ngaihsut cianga maitai takin hong dawn bekbek maw, ka mitkha sungah mun a tun, aw, tua a om nawn lo ding hi ven maw cih ngaihsun kha ing inah. Tua pen I ding ngaihte pen ni khat ni ciang nutsiatsan ding cih pen lungsim sungah i theih napi inah a taktak ciang na baih kei mawk ei maw. Inah hong nutsiat ma deuh a ka pa tawh kimu nuam ci inah tua ko ka vaihawm inah, vanleng ah ka khak ma deuh a phone call khat hong lut inah tua teng tawh hong sih lam thu na thei ung maw. Inah ko bel a nuntak lai-a a leitung thupha thalawh teng maw, ko a tu a tate un na luah kha ung ci, a hampha hi ung ci gen khe nuam ing e tawm khat. Lungdam. Ai ve. Kei zong tun thugen ka siam lo hang tawm kam khat kam nih ka Pa Biak ka itna hi zong hampha ka sakna gen nuam ing. Ka Pa Biak pen i ci mah bangin ah amah a nunnem a citak nasep zong a hat khat hi in ah a kuhkal mahmah khat ahi hi, siat khat ahih manin ah kuamah peuh in zong gualhuai in ah kuamah peuh in zong itpih in ah tuni in ah sihna dahna tuak ka hih laitak un ah mi na maitangte uh hih zahta kong muh tak ciangin ah ka khitui uh hong nul mahmah in ah tha hong pia uh teh cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tuni in ah amah zong kha nei in om leh a lung zong kim mahmah dingin lamen ing. Zato ahih leh a lungkim tan mah ei hi, mihing lam pan ei hi, hih zahtan mah a kipuak hi a, a sih khitna dongah a sih ma amah pen hong beipak thei lo mate, khua phawk lo ni nih ni thum ahih hangin ah mi tampi tak mah ko hi banga thatang thuk dih hi leh ko zong mi a pha zo, tua zahta mi a pha zo khol lo, kuama thuh ding lengna zong a nei zo lo ding te hi mah napi ung in ah tuni in ah ko ka pa uh ka it bek hi lo in ah mi tampi takten hong itsak in ah khua le tui u le nau a sak a khang kham le zangah hong kidelh in ah amah zong phawk hi leh lungkim mahmah dingin ka ngaihsun hi. Tua ciangin ah sa zong kigawh cih tak mah kigawh in ah ahi thei teng dima pawi kham, vantung mopawi kham zah dong bangin ah ken ka ngaihsun a, hampha sa peuhmah ka Pa Biak pen maw. I gal le sa kawmkal ah khuahunte tu ciangciang Topan hong kepsak in ah a kham a zangte nangawn in hong pha bek tham lo in ah Thangboih nangawn a lap loh hangin ah va ciah thei ahih manin ah a phawk lah hi leh zong lungkim peuhmah dingin ah ngaihsun ing. Tua ciangin ah khantan dong Thangboih pen zing ciang nitak lam mah tung dih ahih manin ah a tun hunhun ah hun bawl dih ahih manin khantan dongah khuahunte hong hoih in guahzu huihsiate tawh hong kipelh na dih leh nuamtaka i lei-ah kiphum dong thungetna hong helpih unla, tua ciangin ah kham le zang amah a it a ngai a delh a ciah dingte zong ama hanga ciah lamah buaina om het lo a cidam tak manin hong tun kik nadingin zong den ciangin ah thungetna hong helpih un cih ken tua hampha ka sakna tua tawm hong gen ing. Hih panin zong nasepna gam penpen hi napi in ah hih banga nong uapnate uh mate tawl hang e ci lo a hih dana nong uap a nong tutpihnate uh nakpi takin ka lung uh dam mahmah hi cih na ki-uapnate uh na banga le Khazih lim pua sa mahmah ka hih manin ah i thupi hong sa in ah etteh huai hong sa mahmah pawlpi in ah zong hong ngaihsun ing. Lungdam peuhmah e. Ka om siam kei leng maisak mawh. Nunga ka u ci mah banga nili ni ka u na sem na ka break hun a ka pai cianga ka naunun gen bu sita ci mah. Tua pen kia diam sa ina bang hiam cih leh ka neu a kipan amau ina a khangkhia amau ka pa neu tawh ka pa tawng ci leng a ta mah banga nei in ah, tua pen tua ni li ni pan ni nga ni pen ka lungsim sung om lo maw. Tun nusia ta cihna ka lungsim lut cianga kilen thei keng ah, tua Kawlgam a om ka pi maw, ama i a lungnop nadinga le a tha ngak in theih nadinga thu ngetsak lai cin deih pen ing. Ka Zopau siam liang lo ca. Sorry. Ka u, ka pu pen maw, ngek bawl mahmah e. Kawlgam zong ko ka pai lai, ko unau tang ngek bawl e, kei zong e. An maw, kong maw, op tak zang, an hek ma kei, na duhna ciang ngen phat e. Ka lungsim sungah ka pu nang it lo cih hong om ngei lo. Yeah, that's it. Lungdam ei le, kei zong tawm khawng gen pong ning in ah. Tuni ka pa uh tungtak in ah mipi zah nong pai a man in ah ka lungdam. Na tha na ngalte uh mate, buai a ngei ciat lo in ah mipi zah nong pai ka lungdam. Ka pa bia tungtang hi ta leh, ka pa bia thu hi ta leh, ka khang thu hi ta leh, ia kote nong gen khin ah ciangin ah tampi hong gen nawn kei ning in ah. Ka pa bia pen amah dena ko gen mah bangin ah Pasian thu um khat mah ahih manin ah vantung gam tung ding hi cih pen lametna nei ka hih manin ah ka lungdam kei zong maw. In, tua ciangin ah thungetna nong helsak ding ka deih in ah, ka nu man mahmah zong, aman zong a puak lah het lo ding mate. Tua zong thungetna nong helsak un la, tua ciang Thang Boih zong thanem takin ah a ciah mah bangin ah hong pai kik ci zong thanem tak mah zong pai kik kha ding ahih manin ah ama lungsim ah kizawh ngiatna ding thungetna hong helsak leu cin tua deih ing. Tua ciang Kawlgam ah a om lo en note innkuan zong Malaysia a om laitak hi in ah amau zong ka pa luang, ka pa uh luang a om kiangah om khak loh hangin ah amau zong a kihehnem tawh siam nading uh tua thungetna hong helsak leu cin tua teng deih ing ei, tua teng ci phot ni, lungdam ei. Lungdam mahmah ing ei, i biak Pasian in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen a, ka lungdamna uh tawh na khut taklam tek uh hong len ing ei, ka khut taklam tawh. Lungdam mahmah ung, hih bangin kote it a mipi hih zah nong pai man un ah Topa in note na tha na ngal bek uh hi lo, na sum na paite uh tawh hong pai in mate, hih bangin ah nong uap man un ah zong a thakin ah lungdam thu hong ko ung, kote thatang hong thuk ding hi leu cin ko pen hih bang lamah a hat het lote, a thanemte ka hih man un ah tuate en lo a hih bangin itna tak tawh nong pai in na man un ah zong a thakin ah lungdam thu hong ko ung. In ah sanggamte uh i ngen teng kicing ahih manin ka lungdamna hong ngenkhia hi ing. Mimal khat kim ciat i biak Pasian in thupha hong pia hen. Tua ciang, ya, pute teng, Muanpite, Thangpite, unau teng, pute teng tungah zong ko a sanggam teng tang dinga mate hih banga innte hong dinsak a, hih tengah no hong pai teng khempeuh hong vak mate, Molin Liangtui hong piak na uh hangin zong Thangpite, Muanpite tungah zong lungdam mahmah ung cih kote maizum ding hong sel mate Thangpite unau tungah zong lungdam mahmah ung cih leh tunah, tuni ei ah zingsang amau khiat nitak nai 5 ahih maninah, a hui dongah Thang Boih in zong a huinate mate lap giat a nawngkai haksatna om het lo a, cidam taka Kawlngam hong tun kik nading le ama mi siangtho thote thungetna in vang nei a, langnih a hiam ngal hiam tawh kibang hi a cih bangmah inah, cidam taka hong tun kik ni dongah Pasian in hih inn, hih amau inn lum sung hong puak kik donginah mate haksatna om het lo a mate kumpi lam ngal le sa lamah om het lo a cidam taka hong tun nading le tuninah Kawlngam a omte hitaleh Malaysia a omte hitaleh Zangkong a omte hitaleh tuninah hih ka dahnate khempeuh uh ah Topa Kha Siangtho in a thak a hong hehnem ngiat a Topa sungah ka thalak zawhna uh ahi theih nadingin mimal khat kim ciat in thu hong ngetsak un ci-inah ka lungdamna hong ko kawminah, huhna hong ngen ing ei, lungdam mahmah ung. Ken tuni kong gen nop pen, ka Pu Bia ka theih lai, ka phawk lai thu khat gen nuam ing. Hih tengah ka nu le ka pate, ka nau sanggamte hong genkhiat mah banga, ka Pu Bia pen amah a midik khat mahmah, a thudik, a thunuam, a maitai den, hong hopih den mi khat hi in maw. A gentle spirit mi khat hi inah, tua in ken phawk inah, ka phawk lian khat pen, 2018 a ko Kawlgam ka ciah, ka innkuan ka ciah mah bang, Kawlpi ah, innkuanpih teng in hong dawn ngeingai inah, tua zong nuam inah, Pu Bia zong tua teng hong dawn inah, kimuh den teh amah maitai den, hong hopih den inah, thunuam den maw hopih dia, lawm khat dia zong ka pu din, thudik hi inah, Pidawta nangawn ah ko cia inah, amau inah zong amau hong sam inah an nekpih inah, hih tengah USA nangawn ah, an nek, bangci dia nek pahpah lo, amau kei a sa khawng tawh hong nekpih inah, a thunuam, a thudik mahmah ka pu, ka Pu Bia kha, tua ka Pu Bia hi ci-in hong puak nuam ing. Hun sau mah ta se leh mah tawh ken tawm khat gen pak ning inah. Thang Boih zong pa lap lo hang mah tawh. Dana khitui tawh ciah i mah ta se leh in, inn a tun ciang inah, siate, Sia Thawngte zong, Sia Pau Lian Mungte khawng ahi zong maw, sangkapi lawm le gualte a dawn zihziah dingin lungnopna khitui tawh mah tawh a laih thei dinga Topa'n thupha hong piaksak, a tuh khaici a bangci dia, a sang suak maw, in tua zong Topa thupha hi. In Pa Bia tawh pen ahih leh, tawm khat kong gen nop ah, ka nau Seuno le Thang Boih, ka nau Thang Boih hang bek hi lo in mah tawh, sung le mak hang bek hi lo inah, u le nau, nu le pa itna, sungta makta itna bek hi lo in, u le nau, nu le pa itna cih dana hong nei ngiatte uh inah, zong kio kha zel kai ve, kei bang in, inn lamte ko ciang, bangci dia amau la hong hawh pahpah uh inah. Muanpi, nang na naute sang na zin sawn masa, naute hong ciah mang ciah thei lecin ko la teek tai ve hong inah, ci thei zel e in, ka kum uh la tam ta in, ci thei leh ka dam lai uh hong ciah mengmeng in, ci tam khawng zong vaikhak ngei maw. Ci ciang kio ngei sa omte i lungngaih kik ciang i bilkha om om ahih ciangah, tua ka pulak lo a om thei lo ka hih ciangah, itna ta banga ka naute huhau in bek hi lo a mah tawh, in ta banga numante a kipan ahi zong ta banga ko unaute bang itna hong nei ngiat, itna nei ngiatte uh hi cih tua kei lam pan tua teng hi bang lungdam. Ken zong tawm gen ning ei. Ka Pu Bia pen bang a leh ka phawk lai dan hi leh, i Amah hih dan mah a mel kilaih khol lo e. Tek hih dan a om khiukheu pian in ah. Tua ciangah ko kei pen Zolai, aman Zolai sang sia khong nong sem in ah, kei Zolai sang kah in ah, amah pen lungduai cih takah lungduai, pasal ka theih lakah amah bang a lungduai mahmah lam pawl hi cih thei ing. Tua ciang amah pen bangah leh zong tawng ngei lo, bangah kam khat zong ko a tute ka hih uh hang ka hoih lohna, ka khialhna uh khawng mang bangmah cih ngei lo. Tua ciang zong ka nute ka pate in gen dan hi leh pen ko i innkuan sungah zong bangah ong en maw, ong en in ah ong it mahmah khat hi cih tua pen thei ing. Tua ciang ka Pu Bia i tung panin ah ken pilna ka ngah hi leh bangah leh Zolai pen ken amah kia sang ka kah ciang ken tuni ciang dong Zolai pen at thei maw. Tua pen ka Pu Bia tung pana ka ngah hi in ah, ka Pu Bia pen phawk tawntung nung cih tua amah i nunung a tua teng gen nuam ing. Pa phawkna, ka pu, ka pau, ka phawkna uh la a, sanu. Lungdam mahmah ung ei, ko hun tua zah hi in ci ei, nakpi takin lungdam. Ahih leh i vekin a dingto in ah, a inntekte adingin ah, a hehnep thungetna nei khawm in ah, ken a tawpna hong khum ning. A siangtho, a vanglian, ka nuntaknate uh hong cing hong kem den ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah nangmah in ah pawlpi mi i zah bangin ah leitungah nuntakna na kop ahi ka pu uh, ka pa uh, ka u uh, Pu Lang Za Bia, hun nunung, hun in hih lai munah hehnep tutpih theihna hun phate nong ngahsak manin lungdamnate hong pulak ung. Ka biak uh Pa Pasian in ah ka pu kum 68 sung bang leitungah nuntakna hong kawmin, Pa Pasian, nangma dingin ah nuntakna, khuasaknate nuamtakin ah Topa, hunte nong zatsak khit banah na it na ta nuntakna na laksakna hangin ah Pa Pasian, ko tengin ah dahin kapin ka om uh hi. Pa Pasian, a masa in ah a dah a kap mimal kim khat ciat tungah nangma hehnepna thupha a thakin ah nong tunsak ngiat nadingin ah hih lai mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian aw, pawlpite hi zongin ah, u le naute hi zongin, a tuamtuam panin ah hehnepna tutkhopna nei mah ta se le ung in ah, hehnepna bucing taktak Topa a pia thei Pasian na hihnate, a dahkap mimal kim lungsim pumpi ah Topa nangman a thakin ah hong kilang ngiat ta in. Na hehnepnate hong ngahsak ngiat ta in. Khamuanna, khalumnate Topa nangmah in ah hong ngahsak ngiat ta in ci-in ah thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, ka pu leitungah a nuntak sungin nangmah in ah a nuntakna nong zatsak a, Pasian thu ahi zongin, Pa Pasian, leitung kumpi nasepna ahi zongin ah a munmun ah nong zatsak manin ah lungdamnate kong pulak uh hi. Sangin ah zong, Pa Pasian, laihilhna zong nong zatsak manin ah lungdamnate kong ko uh hi. Pa Pasian, nuntak pha, nuntak manpha, a nungta ka pu ahih lam ka phawk man un ah, leitung tawmvei nuntak sungin nangma na hamphatna leitung mite adingin tampi tak a sep khit manna hangin ah lungdamnate kong ko uh hi. Pa Pasian, a suan le a khakte khempeuh tungah Pa Pasian, pu hoih pa hoih ahihna Topa nangman hong musak na hih manin ah lungdamnate hong ko ngiat ung. A tu le ta suan le khakte in ah Topa, pu nung pa nung a zui zo dingin ah nangman ah thuphate hong piaksak lai ngiat ta in. Tua bek tham lo in ah Topa, tu laitakin pa i nuntakna, pa in ah hong nusiat laitakin a om thei lo, a tate piangpi ahi zongin ah, enno ahi zongin, singpi ahi zongin, tuangpipa ngiat zong tu laitakin lamkal ah om in ah, a pa luang delh dingin a pai laitakin Pa Pasian in ah omna tektek uh panin ah hong kepsak ngiat ta in. Pa Pasian, nangman ah hong makaih in, vanleng tawh USA panin ah Yangon dong nong tut khit manin ah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, vanleng len lai nading, mawtaw tuan lai nadingte munah hong kepsak inla, a pa luang hawm kiang a tun dong tuangpipa i khualzinna vaite khempeuh hong kithuahpih ta in. A lauhuaisak thei, a buaisak thei, Pa Pasian, kim le pam nawngkaisakna tuamtuamte panin ah hong kepsak inla, a vai teng khempeuh a zawh khit tak ciangin ah US inn mun leitang Topa, zi le tate kiang hong tun dong Topa nangman hong kepsak ta in. Pa Pasian, a diakin ah piangpia ding thu hong ngetsak ung. Pa Pasian, galkap sungah lauhuai nai zongin a tua kawmkal a omna munah thanemin, Pa Pasian, lungkia hi zongin ah omna munte ah nangmah in ah hong hehnepsak ngiat ta in. Pa Pasian, a pa dingin ah Topa khatsiat luatna om lo in ah nangmah thu ah a kihehnem zo na tapa hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham loin numah na ding zong thu kong ngetsak ngiat uh hi. A pasal na piaksa ama ding na pasal in ah a nusiatna hangin ah dah in lungngai khuangai in a om laitakin ah Topa nangmah in ah hong hehnepsak ngiat ta in. Meigongte pasal ka hi, meigongte Pasian ka hi, a ci ka biak uh Pasian in ah ama dingin ah pasal hoih, Pasian hoih a thakin ah Topa na hihna hong kilangsak ta in. A thanem hunah Topa nangmah in ah thathak hong pia zel ta in. Numah na dingin ah pasal hoih, Pasian hoih Topa hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah Pa Bia i luanghawmtu nadingte khempeuh zong nangmah in ah hong ompih ngiat lai ta in. Khuahun teng kilemsak in. Huate pha in ah Pa Pasian, khuahun khuasung buaina om loin a nawngkaisak thei galkapte ahi zongin PDF a kipan a tuamtuamte panin ah zong hong kepsak ta in. Lei ah nuamtakin ah a zawh siang dong un Pasian nangmah ngiat in ah makaihnate hong ngahsak ngiat ta in. Tua bek tham loin hih lai munah a om Tuangpite unau ahi zongin ah khual pan, tual panin ah hong pai, Bowling Green pan ahi zongin, Michigan pan ahi zongin, Tulsa pan ahi zongin ah, New York panin ah hong paipai laite ahi zongin, Pa Pasian in ah amaute kihehnepna, ki-uapnate thupha hong piaksak ta in. Hehnepnate a dahkap mimal kim tungah a thakin ah hong tungsak ngiat ta in. Amaute sup le bainate zong Pa Pasian in ah hong thuksak inla hong losak kik ngiat ta in. Ki-itnate zong Topa a kilak zo den dingin ah Kha Siangtho in ah u le nau, sungtah putute itna kilahnate zong Topa nangman hong kipsak semsem ngiat ta in. Tua bek tham loin Pa Pasian, deih loh pen in ah Pa Bia in ah hong nusia, himah ta se leh a suan le a khakte in ah zato a om sungin ah a lungkim tak un ah Topa, amau deihna zato munah kibawl theihna hun pha nong pia. Ka pu ka pa uh khoi manna thupha nong piak manin ah ka lung uh dam hi. Pa Pasian, hih a pu itna a lahna uh thupha a bawlnate uh a suan le pakte a dingin ah thupha a ngahna hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, Tuangpi pate unau tungah ahi zongin a suan le pakte ngiat in ah a thupha Topa a thak a thakin ah Topa ngahsak lai ngiat ta in. Hehnepna, Pa Pasian, ko kipia thei lo ing, nangmah ngiat in ah hehnepna mimal kim tungah hong piaksak ta in ci-in Jesu min siangtho zong in thu teng kong ngetsak uh hi, Pa Pasian aw. Topa hoih hi. A tawntungin ci mawk ve ua. Topa hoih hi. A tawntungin. Topa hoih hi. A tawntungin cih pen a tawntung hi mawk ve ua. I dah pen ni zong Topa hoih hi a ci zo dingin Topa in thakin thupha hong pia hen. Tuni in ah Pa Bia, Pu Bia nusiatna hangin ah a dahkap innkuan, sanggam u le nau, a kuamah peuhte tungah a bucing Kha Siangtho hehnepna hong tung ta hen. Hoi, man i et ciangin ah kum bangzah khawng pha ding a i um a? Tangval lai ba. Pa Thang Boi in a pa hoihna ban lo ci leng la, a pa a phat nuam maw, ahih kei leh amah a gen nuam maw, ci khat hi dei ve maw. Tuangpi in ah a pu sun ci lehang, lungdam uh hi ding maw, ahih kei leh a pan tongpi pu sun lo a ci maw khat. Lak dan san dan tomtom hi in cin. Kei bang bel na siasa peuhmah. Kua tawh kinai pen hiam ci leng, a do pute uh kinai pen la kilau. Pidawta tan 8 dong om in ah tua zawh pen ciahpak zin den thapai kai manin ah Pa Bia lian kei mimal in ah tel lian kei in ah hih sungah den ah inntek thugenpi Pa Do Pu i a pa maw Sia Cin tawh sangsia semkhawm in ah, ama gen dan a sangsia semkhawm cih ciang a kigual dih dan khawng tuat pah sam kei un ah. In ah tel peuhmah ing Sia Cin. Tun zong dam lai in ah Kawl ah tawlkhat sung bang border hong ci in ah za ing in ah visa mahmah ing den in ah i muh tek mah bang in ah tawngpi nang maikhuat hong tawi len ciang a hong galkap pian sim zen maw hi ci in ah. Pa khong kitom ngop tom ci pian kei bang lo. Kitom lo len dia leng to lian dia ci in ah. Tua le naumung pen a win gen gen in ah. Ama hun zong tung na lo naumung pen na kidikdik khol e. Nupa bang hawh lian a cia bang thu bang lai diam cin. Tua le tua dan hi ka pa a ci ni hoih mel luai manin ah ciah sawm ing. Ci seisai ze e he mawk peuhmah ci. Tua gen komkom hong kidikdik mawk e lawmpa. Pa Thang Boih maw. Hong kidikdik in ah. Tua ciang a Pa Thang Boih le naumung kisun a tam ci khat ka lungsim hong suak maw. Tua ciang a tawngpi pen bang ci tam ci ka in ngingeu le a nu sun a tam ci khat ka lungsim hong om maw. Tuni in ah Nguai bang bai zong in ah Pa Bia tuni in ah hong nusiatna hang in ah Tulsa lamte zong in ah a gamla pen maw Pennsylvania, New York, Kentucky, Indianapolis ci zong den ah Michigan ci zong den koi lai pak a ci khat hong om. In ah thupi sang i a ding ei, Kawl zak ngam lai hi zah tak a maw. Tuni in ah i lungsim ah i ngaihsut ding in ah thulu nih tawh hong kiging in ah tha i lak khop ding in ah. Tu laitak no state dang pan hong paite a lamdang na ngaihsun kei un ah. Tu laitak pen pulpit mai ka din nak leh nung deuh a ka laibu bawl ta a gen gen ding in ah. Tua fisa kuatte te cih dan ah ka vom mat lai cih dan ah maw. Hi in ah tuni ah i lungngaih khop ding thulu pen bang hiam cih leh sih nungah nuntakna om lai ding maw cih. Tua le misi le misi na kivui hen cih tua thulu nih tungta nih bulphuh in ah lungngai khawm nuam hi hang. Tu laitak America leitangah tu lian tu kal sung in ah bang thu piang hiam cih ngaihsut ciang in ah misi guk nei hi hang ei. US ah misi guk nei hi hang ei. Kei zong ka gel masak le tuni Charlotte ah pai sawm. Sanggam Pa Khupi ngal ding ci-in ah pai sawm hi in ah, CCM makaihpihte tawh zong vai ba kituzak khin hong pai ni thei ni ngei ci-in ah gelna om khin. Ahi zongin hih bang thu hong om vat tak ciangin ah, siate mah tawh kithuza in ah OB sung panin ah thum pai thei ding ahih manin ah kei tutung kipengsak in ah, tua le ua sungah sivui man lian ciangin ah hong ciah kik ding hi leng nai giat lap ngap lo. Vanleng tawh hong ciah kik ding cih kei leh vanleng le man one week bek 500 ci mawk a ciah a laisa hi piang kei ci-in ah thuah khop zawh ngap lo ka hih manin ah tuni in ah zin nawn lo in ah, inn ah om zaw hing cih a masa in ah gen nuam ing. Hi in ah hih Pa Bia hong nusiatna tungtang in ah tuni in ah i ki-uapnate den ah i gen mah bangin ah, a Pu Muante unau zong thupi sa ngiat ing. Khai le nguai. Den ah i gen mah bang America leitangah, leitungah gam khempeuh i a tun nopna democracy ci leng zong kivaipuak zia tuamtuam hi in ci-in ah, a sang penna mun, a thahat penna mun, suahtakna zong i teh dan a tuamtuam om kha in ci-in ah, suahtakna a lian mahmahna mun. Kentucky ah college ka kah lai in ah, a sangkahpihte khat Canada panin ah hong pai in ah US a tun zawh kum thum kum li bang hi ta in, US green card ka ngah hi, hong lungdam peuh un ci-in ah hong dingin a khut hong beng kei. Aw, mawk peuhmah. Kei ngaihsutna, aw, Canada le US a kibang hi lo hiam ka cih leh, na hi lo mawk ahi amau. Canada mite nangawnin zong US green card hi pan gam mi hi nai lo. Tua zah a lungdam cih ka theih tak ciang, aw, mawk peuhmah ka omna US pen a na dawi lo ei maw ci tel lo sansan ing ei. Nguai, i vei le i takate kinosia ni in ah, dawi lo hi maw na kici dih maw nguai. Dawi lo hi maw na kici dih maw. Tua laitakin ah i ngaihsut dingin ah, leuleu na ci a, tua laitak i ngaihsut dingin ah, nungkal bekbek in ah i laizom i sanggamte mi guk si hi. Tua pen ken information koi pan ka ngah hiam cih leh, ZIUSA gennuai a pom ahih manin ah tua group ah kihel kha ka hih manin tua pan ka mu hi in ah, a zenzen in ah a dang om khak leh zong guk sang tamzaw hi kha ding. Pawlkhatte kum 42, kum 43 nung deuh a hong pai ciah, hau nupa ten ah hong tung, Pa Cin kum 81. Tam pen. Khang mahmah lai, 40 valte nangawn hong nusia in ah, 50 zong khat om hi ci maw. Ute naute, tuni in ah nang le kei lungmuang kha ding hiam? America i om laitakin. Tuma kum bangzah lai hiam aw khat in ah, gam nihna i pai ciang, gam thumna i tun ciangin ah, sihna kitamzak khol lo in ah zong phawk kha khol lo hiam? Ahi zongin tun i tuahna, i zakna hong tam sem, a piang thu hong tam semsem ciangin ah, Kawlgam pan i pusuah zawh kum 10 a pha om ni, kum 15 a pha om ni, kum 20 a pha zong om kha ding hiam? Tua ahih manin nuam sa lo kei un, nuam sa lo kei un a, khua phawk loin om kei un. Leitungah nuntak nih vei kinungta lo ding ahih manin ah, US passport na ngah leh kithawi un. I nute dam lai, i pate dam lai, thupha va dawh un, va kimu un, hun va zang khawm un. I leitungah i dam lai i thupha ding hi. Sum na neih kei leh leitawi in ah pai un, kisik lo ding hi teh. Masa in ah kong gen nuam hi. Zomite in ngeina hoih mahmah nei hang in ah, Pu Zu Kholh ci hang in ah, Lai Siangtho sungah Pu Zu Kholh om lo hi. Pute tungah thupha na dawng, thupha ngah lo ding hi teh. Ahi hang na pianna na pa, na leitung Pasian a dam lai-in thupha dawng. A duh pia in, a silh a ten ding, a nek a dawn ding, sum le pai, sum le pai na hih theih zang. Pawlkhatte na gen pongman ka khak hi. Hi mah, ahi hang thupha dawh in, thupha dawhna min puasak ngiat in, na nu le na pa dam lai in ah. Leitung ahih manin ah, den a i gen mah bangin ah, ei khanglaite zong kipai masa zaw thei. Khangluite gen bangin ah, a hamzaw a pai masa ding hi leh, i nuteek, i pateekte hun i lap lai in ah, kithawi un, keel un. Innkuan li le nga phate i budget a cit kei leh, inn lam a cia kilaih un, ci-in ah kong gen nuam hi. Kong hanthawn nuam hi. Kawlgam khuahun siat, tuni ciang dong beng thei lo ahih manin ah, zong ngaihsut haksa mahmah kha inteh, hi mah hi. Ahi zongin ah khuahun en kawmkawm in ah hih thu i phawk den ding a masa in ah kong gen nuam hi. Den a i gen mah bangin ah Lai Siangtho sungah Luka a lian 9 a neu 60na sungah Jesu in mipa khat ka nung zui in a cih leh tua pan bang gen hiam cih leh, inn ah va ciah in, va ciah in, ka pa hong vuisak phot in, tua khit ciang ka nung zui in. Jesu in bang ci hiam, misite in misi na vui hen. Let the dead bury the dead. Misite in misi na vui hen. Ka nung zui in na ci mawk. Te naute, Jesu pen i theihsa mah bangin ah Pasian Tapa takpi, mihing bangah hong piang in ah Judah ngeina sung pan hong khang hi. Judah ngeina bangteng cih pen tel mahmah hi. Ahi hang Jesu in, hi mah ei, na ngeina teng va sem in ah ka nung zui in ci lo hi. Let the dead bury the dead. Misite in misi na vui hen ci. Te naute, tuni in ah Zomite in ngeina hoih taktak nei hi hang. Tuni in ah i kiuap dante ka ngaihsut ciangin ah ka zuih zawh loh hong phawksak hi uh teh. Gamla mahmah, state pan, state thomthom pan. Ngeina hoih mahmah hi. Ngeina hoih mahmah hi. I pu i pate ngeina. Tua sungah i phawk ding thu in ah, tu lianin kidong leng zong, ngeina i cih bang hi a, biakna i cih bang hiam ci-in ah, pawlkhatte in khensiam in, pawlkhatte in gawm den thapa hi hang. I pu i pate in ah ngeina sungah, lawki ngeina sungah om laitak in ah, zuhai na kibakin, a tuamtuam na na zang in ah, na le sat om tak ciangin ah, bang hiam cih leh siampute na zang. Den in ah inntek thungetna a phawk khak loh Pa Thang Bawi a ciah mah hong gen ah bang hiam cih leh, na lungkim bang un zato tuamtuam laih un, ahi hang siampute kiang peuhmah na pai kei un ci hi. Te naute, siampute kiang pai pen i Zo ngeina hi lo hi. I lawki biakna hi. Thupi mahmah hi, thupi mahmah hi. Tulai Zomi tapidawte, Jesu in ka gumpa hi, ka Topa hi, si leng ka kha vantung gam ta nawn kei ning, kitel sitset a cite, na le sa i tuah tak ciangin ah, bang hang siampute kilaksak ziau? Hang siampute kilaksak ziau? Jesu in misite in misi na vui hen a cih tua hi. Kiphawk huai mah. Dahna kiuap hi hang. Thupi sa mahmah hi hang. Pek khat pek nih a kipan, 10, 20, 100, 200. Tenen zong a pute na, a pu muante na nek le dawn thupi mahmah hi. Ahi zongin i ngeina ahi lo khat kisiat beh nading, kitutpih nadingin a Chuzi bung sung khawngah a dang behlap khawng i neih khak leh lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi. Ahih kei leh tuithawl kang sung khawngah a kang khawng mah i behlap khawng zong lauhuai mahmah hi. Moonstar kinei in ahi hang, Moonstar thawl 5 bang i dawn lo hang kham lo napi hang, a kihongsa Moonstar tawitawi thapa hi na, hoih dangdang cih khawng pen ngaihsut huai mahmah hi tua. Tua pen bang hiam cih leh i ngeina hi lo. I ngeina hi lo. Tua ahih manin Jesu nung a zuite, Jesu nungzuite cih pen Jesu a sang khinte Jesu nungzui pahpah hi. Jesu a sang nai lo ahih leh thu tuam khat. I nu i pate, tapidaw innkuan pan hong khanpihna, i pu i pi puten tapidaw innkuan pan khanpihna, Sunday school pongman a kai, biakinn pongman kai, Lai Siangtho sim a, la khawng bang siam kei cihte pawl pen Christian hi lo. Biakna sungah khang bek ahi. Christian, Christ and Shan. Christ cih pen Khazih hi in ah, Shan cih ciangin ah Khazih mite cihna hi in. Khat le khat i ki-ana man tawh piangthak lopi zong Christian a kici zanzan hi a taktak. Korea te piatta mahmah hi. Korea ten bang ci, piangthak lote Christian a sayan a koih lo. Tua dan mah in tuni nang le kei Jesu in Pa le Kumpa sang Jesu nungzui khinte in ah tua i lawki hun lai-a te nusia ding, nopna dan a kiuap ding, lasa ding, gualnopna ding, kammal hoihte zang ding in ah tu lingleng ding, an ne khawm ding, niangtui coffee hawm ding, tui dawn ding. Tua dan in ah i ngeina hoihte i let kip kawm in ah i biak Pasian in bang deih hiam? I nuntakpih ding bang deih hiam? Ci-in ah tuni in ah i lungngaih khop dingin ah Jesu kammal ahi, misite in misi na vui hen cih tua tuni in gen nuam hiam? Hih sungah misi cih tak ciangin bang gen nuam hiam cih leh Jesu in ah, Jesu i up i san khit tak ciang thukham tawh kisai in ah misi hi ta uh teh ci. Rom a lian 7 a neu 4. Mawhna thu ah misi hi ta uh teh ci. Rom a lian 6 a neu 11. Tua ahih manin Jesu i deih khit tak ciang ei pen thukham pan suakta, mawhna sila hihna pan suakta ahih manin ah tua thukham a tuak kikkik, mawhna ciah kikkik cih pen i suahtak khit tak ciang, i nuntak khit tak ciang misi a suak kik, misite tatdan a a ta kikkik suak hi hang. Tua man Jesu in khauh takin na na gen hi, ute naute. Tua manin Lai Siangtho a gen mah bangin Jesu in ei khit ciangin ei pen vantung gam mite hi ta hi hang. Leitung mite hi nawn lo hi hang. Leitung mite gamtat bangin na gamta nawn kei un a cihcih sawltak Paul in khauh takin a gengen. Tuni in ah dahna, khasiatna, tua laitakin, te naute, a thuak siam ding in ah Topa in mimal khat ciat hong siam hen a, i kisiatvehna, i kitutpihnate khempeuh ah tuni in ka thugen a za online pana hong kikhawmte khempeuh, a Zo mipihte khempeuh adingin ah a huampi a ka genna ahi hi. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia hen. A tawpna ah i gen nop ah, sih nungah nuntakna om lai ding hiam ci-in ah gen nuam hiam? Dena i gen mah bangin ah, tu kal sung bekbek US gam sungah mi guk si. Gam tuamtuam, mun tuamtuam ah, Pa Bia kipan ei theih pak hong nusia hon khat om. Tua leh sih nungah e nuntakna om lai ding. Amau koi a pai ding? Ahih kei leh maimang ding maw? Bangmah om nawn lo ding maw? A bei ta ding maw? Ci-in ah tuni in ah i theihsa ahih manin ah lungngai khawm nuam hiam? Nidangin ah inn lamah Kawlgam ah i om lai-in a haksa mahmah pen tan 10 lai uh hi. Tua ahih manin ah koi bang a tha kipia hiam cih tan 10 hong peuh leng man ta. Man peuhmah ki. Sih le na na tan 10 on nading a lai sip citak a sim in ah, pawlkhatte mit bang na liang. Tedim Sakol Lam sangin pia tan 9 ka kah lai a, ka lawmte khat tan 10 a kah ding ciangin ah, Tauleng khuami hi e, a minpi zong thei lai in ah, Ngin Ngaih Thang a ci kha ding e. Tauleng khua sungah tan 10 ong masa ding hing, ka on nading thu ngetsak in ci deih takin lai hanciam in ah, subject nih hiam aw a phi khit ciang a tha bei in ah, Tedim zato pai in tua zan mah si mawk hi. Tua zah leng a hanciam hi. Te naute tan 10 i on khit ciang vai siang pai, siang peuhmah lo. College bang kah ding, sum bang bang ci ding. US bang pen full scholarship ngah kei leng baih lo. Kei bang kum nih le lang ka kahna US dollar 30,000 val leitawi a kah kei. Tulai full scholarship ngahte bang kah nuam phamel lo lai sawnsawn mah ta. Ken tua 30,000 val pen leiba a, a lang pen a met pia lo a, lo, a lang pen a met 7.2% a met tawh pia ngehngeh khin a. Baih vet lo, maban sang mahmah. Buaih ngah tak ciang nasep pen hong kihawm ziahziah ding sak le hi lo. Mi vom mi kang mi namkim tawh resume i gelh, nasep siau. Taka toilet lang kei maw, interview koi ci pai ding ci. Pai lo. Nungak tangvalte, zi nei leng ma nei, pasal nei leng ma nei ci. Man ziau sam kei mah tawh. Sonte le Kimnu bang ci a man ziau hia? Man ziau peuhmah lo mah. Kum khat ciang bel zong kiphawk nai kei maw. Kum nih, kum thum, kum li, kum nga ciang damdam a, a man ziau lo lam kitel ai ve. Zangkong ah saulo yi, Zangkong dai saulo yi a phoisan i dah ka sep lai a, Zakhaite khat engineer pa khat i hong genna, ka zi kiangah ka kiten zawh kum nga khit ciang bang gen ka hia ci. Teli, amah a teli ci. A teli, miat lo nene, suai de lulu na. A kiten zawh kum nga ciang na mit tawm kai pian mah ta ci. Tua masiah bel a mit kai theih lo dan ai. Tua dan hi. Ahi zongin ah hihte pawl, Sia Cincin te pawl tamzak nai kei le ka deih hi na mah. Gam nihna i tun ciangin ah, oh, gam thumna tun leng man ci. Man het lo, gam thumna i tun ciang. Siang ngen mahmah leng tunai ang tungte bel hampha hi uh ciang mah tawh. Hampha hi uh. A tung masate haksa mahmah, haksa mahmah. Tua gen ni ciang i gen khop ding om in cin. Baih lo. Tua mah bangin ah sih khit ciang vai siang ta cih, atheist a cih Pasian um lo ten. Hih kammal nak zat mahmah laibu gelh in ah. Kawlte in ah bang ci e a, paunak khat ah. Tua pen ka kankan leh Kawl paunak bek hi lo, Mangpau na hi mawk hi. Hong kipatkhiatna koi lai pan hiam cih bel kan beh len keng in. Saba tauhba manep phan loh teitat. Zing ciang kisi thei maitak ahih manin ah, na ut bangin ah ne in ah dawn in cih paunak om mawk hi. Thu um lo mite i paunak hi. Tua ahih manin America leitang Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho tawh a kiphut leitang sungah bang kammal hong lang mahmah hiam cih leh, si leng vai siang. No, no, vai siang lo. A kipan pan hi. A kipan pan hi. Tua ahih manin thu um mite sungah i lungkiat ciang, i thanem ciang, i ngaihsut bangin na nang pian lo ciang, i thunget banga hong pai loh tak ciangin ah, si zaw leng vai siang ding. Kihai bawlngawp leng ahih kei leh hih ci om cip leng vai siang ding. No, no, vai siang lo, vai siang peuhmah lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tungtawnin ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Te naute, Luka a lian 12, a neu 5-na sungah bang na gen hiam cih leh, mite in a thah khitsa mipa pen hell khuk sungah a khiathuah thei lai Pasian na kihta un. Te naute, hell khuk sungah a khia thei Pasian na kihta un. Lauhuai mahmah hi, ute naute. Matthai lian 25, neu 46. A um lo mite ahih leh a tawntungin Pasian tawh kikhen ding uh hi. Te naute, Jesu in a lian a kang tokhom tung tu-in ah, Mangmuhna laibu sung a gelh mah bangin ah, thu hong khen tak ciangin ah, na mawhna thaman thu kikhen nawn lo ding a, na up loh manin ah, Pasian Tapa Jesu na up loh manin thu hong kikhen ding. Tua Jesu a um lo mite tawntung Pasian tawh kinial ding hi, Pasian tawh kikhen ding hi ci Lai Siangtho na gen. Tena inntek hun hong i zak mah bangin ah, tulai Facebook lang mahmah ahih manin ah, i le ngaih khatpeuh in ah, nusiat tak ciangah i profile pen vomsak ding nang sem a ta. Pawlkhatte bang a lawmte khawng, i tate khawng a sih pen vomsak lai hi. Uang deuhte sang. Pa Thang Buan a profile vomsak na vomsak lo. Hoih na sak uh leh na san zo leh ken thupi sa in Lai Siangtho tang sak ta maw. Tha la ding. Te naute, pawlkhat en vomsak thu le la la gelh lo hi, dawn dah haksa mahmah. Gen ve lai mai leng nung, Charlotte a Sia Khupi Phoenix ah, a papi tapa a dam lo a delh a pai dan hi in. Thu le la la gelh lo ciangah vanleng tungah a tuanna khat selfie a kizaihna post lian hi ciah, kei zong i bel siapa ciang gospel pai ding hi vak maw cing. Hong lawhcing o sia ci deh. Be ho be le ua. Nat bia pai pen a tun tak ciang a si na si ui a tam suak he. Tua zong a vaisa veve mah. Hi na tuni i gen nopna, i gen nopna, i social media zat zong thupi mahmah hi na. Tua sungah i phawk dingah ute naute, tuni in sihna tungtangah i phawk ding thu zong gen phapha na om ang. I om dan ding, i zat dan ding zong a hoih bek ciang khat zong a om tam. Bang hang hiam cih leh i hihna khempeuh Lai Siangtho sungah, Roma Lai Siangtho sungah om mah bang na hihna khempeuh Pasian minthan nading na zang in ci. Amen. I kisiatvanna, i kitutpihna, i kihehnepna, i kithapiakna, i hihna khempeuh, i ngaihsutna, i kampauna, i gamtatna khempeuh Pasian minthan nading na zang un. Pasian min a thang ding hiam tuni i hihna khempeuh? Pasian a minthang ding hiam? February kha in ah Jerusalem ka pai laitak un ah, Olive mual tung a ka kah laitak un ka khitui hong luang in ah bang ka lungsim ah om hiam cih leh Joel, kamsang Joel laikhak a lian 3-na sungah Jesu in ah ni tawp ni ciangin ah Olive mual hong sik dingin ah, tua mual pen phel nih kisuah dingin ah, situipi dong kizal phei dingin, zang tampi hong suak dingin ah, leitung gam khempeuh panin ah misate, misisate hong tho in, Mangmuhna lian 20 sung om mah bang, tuipi sunga tuikiate tuipi pan hong tho dingin ah, mualpi valte, leivukte, hankhuk a kivuite tua pan hong tho dingin ah, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak dingin ah, Khazih hong tho kik ding i cih. Tua mun lian a sik khai zen kai. Sai mawk, Topa. Lam khat pan hampha kisa si ngei maw. Khatna. Nihna, Aw, hih sungah thukhenna thuak dingte, Mangmuhna lian 20 a tawpna lam en lecin ah, Tuuno laibu sungah min a kigelh lo khempeuh mah a lian a kang tokhop mai-ah thukhenna thuak ding a, tawntung hell meilipi sungah kilawnsuk ding hi ci ta sin. I Topa Jesu, Jerusalem khuapi nisuahna lam Eastern Gate tu laitak kikhak hi. Ahi zongin Jesu pai khit ciang tua mun tektek mah kihong ding, tua sungah a lian a kang tokhom tungah Jesu hong tu ding a, thu um lo mi khempeuh tua zangtam tungah dingin ah thukhenna thuak ding cih Lai Siangtho tungtawnin ah kiza hi, kitel hi. Lai Siangtho hong hilh khol hi. Te naute, sih khit ciang a bei ziau hi lo. Na khempeuh a siang hi lo. A maimang cih dan hi lo. Tua ahih man thu um lo mite i gen khawng, mi upmawh gen khawng, Pasian um lo mite i gen khawng tawh i kilungmuansak a, hih i nuntakna, leitung i nuntak sungin ah hih i nuntakna, i leitung pumpi Pasian Kha Siangtho tenna, Jesu lim le mel a sun, Jesu mahmah a tenna i leitung pumpi Pasian minthan nadingah i zat ding. Lawki hun lai-a i pu i pate i lawki biakna khawng tawh i kisawhkhaksak zanzan ding. I ngeina hoihte kemcing ni. Lawki biakna tawh kisaite nusia ni. Jesu mah misite misi tawh, misite misi na vui hen ci hi. Jesu nung i zuihna, mawhna sila i hihna, thukham sungah sila i hihna, misi i batna, tuate peuhmah ei tapidawte in i zat het lo ding tuni-in ah tha kipia nuam hang, te naute. Tua ahih manin tuni-in nang na lei nuntakna bei leh a bei hi peuhmah lo hi. Vai siang hi lo hi. Vaipi tawntung nuntakna a kipanpan hi hi. Tua pen tawntung hell meilipi sung maw, tawntung i Pa ang sung maw ci-in ah tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah gen nuam hi hang. A tawpna ah i theih loh kalin America leitangah Pasian hong piak thupha, pilna siamna ahi zong neih le lamte hong tam semsem ciang zong tua teng mah tawh kibuai in ah, siangngen mahmah leng i tuntung haksa kisa in, nasep i ngah ciang nuam zaw deuh in ah, mawtaw i holh theih ciang nuam zaw deuh in, inn i lei ciang nuam toto in, green card i ngah ciang nuam in, citizen i suah ciang nuam in, US passport i tot i ngah ciang nuam semsem in ah, khasum 2000 i san ciang nuam in, 3000 i san ciang, 4000 kim ah i san ciang nuam semsem in, a sawtna ciang biakinn kitung nawn lo thei hi. Te naute, lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi. Tuni-in i nuntakna lungngai khawm ni. Lungngai khawm ni. Tuni-in America leitang i tun tak ciang vai siang hi lo hi. I sih khit ciang vai bei hi lo hi. Tuni-in ah i it mahmah i pu, i pa, za khin hi hang, inntek lamten gen khin. Tan 10 ciang tungin ah biakna sungah kihel mahmah, Jesu Honpa le Topa in sangin ah, tua ahih manin ah ama kha in hi leh amah a neipa i Pa kiang tung khin dingin ah lamen hi hang. Pen ah upna tawh gen hi hang. Tuni a ka theih pan ah Pa Thang Boih pen a pa a sun nei leuleu hi. Thenna khawng paisuak sa ta leng a thenna tung zel e mah. Kei bang a paisuak sa ta leng a base mai zel. Cih dan khat Pasian hong piak talent zong hi in cin ah. Denin a za hi hang, Pa Bia in ah L2 le thenna ci ahi ve. hi lian ei cih tuni a phi thei ing ei. Tu in ah kei pen lungkim tak a inn lam a ciah ding hi ta maw. Lungdam hang ei, tuni in ah hehnempa Kha Siangtho hehnepna bucing a dakkap u le naute khempeuh tungah a thakin ah hong tung ngiat hen a, i vekpi in i lungngai khop dingin ei zong i hun ding a kithei lo bek hi. Tua hun ciang a vai siang hi lo, a beimang hi lo. America le hih tang khawng lungmuang ding ah om kei un. Te naute, ei hun ding a kithei lo bek hi. Pasian in hong pian in ah hong dong masa lo, hong lak ciang zong hong dong masa lo ding hi. Hong dong lo ding hi. Tua ahih manin ah tawntung mun a zuan ding hi hang. Tua mun in ah eite hong neipa, i Pa ang ahi dingin ah tuni in ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin a Tapa Jesu a um mite in ah kisia loin nuntak tawntungna ngah ding a, tua Jesu a um mi khempeuh mawhsakna thukhen tawh khenna tawh a kipelh ding hi. Jesu a um lo mi khempeuhte in ah a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna suak thuak ding a, tawntung hell meilipi sungah kilawnsuk ding ci hi. Tuni in ah Jesu na Honpa le na Topa in na sang hiam? Nang a dingin ah gupna ni kong, gupna ni om lai in ah gupna kong kihong lai hi. Na lungsim sung ah na ngaihsun in ah tuni in ah ka dinmun bang hiam ci-in ah kisittel ciat dingin ah Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Vekpi in a ding to diam. Topa tungah hun zawh lungdam kohna nei ni. Topa Pasian, kum 68 sung nuntakna hute hong kopsakin, tuni in ah Topa, a leitung pumpi nuntakna tawh Topa, hun bawlnate ahi zongin, a dahkap mite Topa Pasian kihehnepna tuni in ah hun phate hong ngahsakin, Pa Pasian, a diakin ah hih takah Pa Thang Boihte innkuan teng le u le nau teng a dingin ah pawlpi min tawh kihehnepnate Topa, a kipatna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin ah nong zawhpih manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak uh hi. Ka pu, Pu Bia nuntakna nong laksaknate hangin tu le tate, suan le khakte sungah leitung nuntakna a kip loh lam le Topa, ni khat ni tak ciangin ah a tawpna Topa a tun nading uh mun le mual le guamte phawk a, nangmah hong thei nai lo, Jesu hong tel nai lo, hong sang nai lote in ah hong san, hong up, hong muan theih nadingun a lamdang takin amaute nuntakna hong khelsak ta in. Tuni in ah ka zak uh kammal om bangin Topa Pasian, khat le khat kihehnepnate ah zong nangma kammal thu nungta bangin ah a dah a kap mite in ah nangma kammal tungah hehnepnate la-in, kihehnepna a pia mite tungah zong nangma kammal siksanin, nangma thu sung mah ah Topa, thakhauhna, thakipiaknate a nei kim ciat ding zong thupha hong pia kim ciat lai ta in. Tuni in ah Topa, hih hehnepna sungah hong pai mite a dingin ah nek le dawn hong pia na tate nuntakna sungah zong a zah tampi thukikna hong piaksak inla, u le nau sung kizopna sungah itna a khan semsemna hong hisak inla, a zah tampi thukikna nong piaksak nading nangma tungah thu kong ngen uh hi. Hih nek le dawnte ka zat tak ciangin ah kuamah min dang suang lo, na Tapa Jesu Khrist min khat bek suangin ah ka zangkhawm ding uh hi, Topa Pasian aw. Amen.